Prozreo si rano u suštinu stvari, mudrošću kojom te stvoritelj obdari. Nebo se ne spušta na gomile briga, u nebo se raste na trnju podviga. Na tonu starom, duhovnom megdanu, kroz podvig si steko dušu obasjanu. Narod te je gledo kad Davida svoga Golijata kako savlađuje zloga. Zato ti kličem i juče i danas, podvižniče Savo, moli Boga za nas. Vencima okićem pobede i sile, poslušao si poziv otadžbine mile. S krstom i banđeljem, oružjem moćnim došao si na strah, strašilima noćnim. Srbiju si zemlju krstom prekrstio, istinom si Božjom narod prosvetio. Nisi odmor isko, niti u goste pošao, apostolskim poslom k svojima si došao. Zato ti kličem i juče i danas, apostole Savo, moli Boga za nas.